Na peureulée? Bit. Peumeunang Prabowo. Assalamualaikum kepada Bang Manah yang tercinta, yang tersayang. Kiban Bang Manah sehat lawét nyoe? Sang hanjeuet tapeumeunang Bang Manah. Ka Depi hanjeuet woe, udeb Depi hanjeuet woe. Tameumiléh inoe mantong nyang rantau deungon dara rezeki. Angga deungon lé pungo-pungo dara barô hanjeuet lôn woe lagée baroekon lôn mak catok lé. Na keumajuan ka bacut-bacut na. Lama lôn jak meurantau. Hai dari aman nanggroe jameun hana that meunoe meudeh beuna. Hai lé tapeucah buang, hai Bang Manah hai. Habéh syedara teuh mandum, habéh apa-apa teuh mandum. Hana empat meujirat pih neugara aju. Hana peugah hana Bang Manah hana. Brat that peugah haba enteuk, kaya ancam-ancam dia di sini. Kalau lagée jameun komunis. Jadi kepada Bang Manah beusehat sabe kan. Perjuangkan aju Bang Manah aju. Beuteudoa keu rakyat Aceh nyang beumakmu bèk lé mara-mari. Nyang kan kepada aneuk-aneuk syuhada, beureukat fakir miskin nyoe jih jalan-jalan brôk aja. Laju laju kan. Beugöt di Aceh. Bèk sampai dicap Aceh nyoe provinsi termiskin untuk kedua kalinya. Habéh-habéh jameun provinsi terkaya Aceh meugah. Jinoe provinsi terkasien. Kadang nyoe meunan. Cék woe kadang. Cék woe-woe kadang, provinsi terkaya nomor 2 di kalah Dubai kadang Aceh nyan. Hana doh na. Kamoe aneuk rantau mandum sekalian berarti sayang dua-dua. Tameudoa beuterbantu mandum. Awak kamoe jameun mungken ka lheueh memperjuangkan, noh. Abéh mandum neukira aju Bang Manah hanjeuet lôn ingat lé kisah sedih jameun lé. Akan nyang inong nyang agam mandum na roh berkorban, na roh geupeuduek nyawöng. Di dalam Aceh nyan na roh, berarti na roh darah nyawöng mandum. Saboh rumoh sapo mandum na. Hana sapeue-sapeue, pih watèe ka manang keuluwa biasa udép. Nyan na meurantau na ada baju Bang Manah. Ka neuperjuangkan, neudoa, Bang Manah beusehat sabe-sabe. Oke, I love you.